Tassa. Jayassa mahākaruṇāparamatthappaññātikārassa sabbantarāyanivā bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Tassa mahāpurisalakkhaṇāni bhikkhave asītyānubyañjanīyāni bhikkhave aṭṭhuttarasatamaṅgalāni bhikkhave chabbaṇṇaraṃsāni bhikkhave ketumāliyāni bhikkhave dasapāramitāni bhikkhave upapāramitāni bhikkhave dasaparamatthapāramitāni bhikkhave sīlasamādhipaññā bhikkhave saṅghāni bhikkhave tejāni bhikkhave ñeyyadhammāni bhikkhave caturāsītisahassadhammakkhandhāni bhikkhave navalokuttaradhammāni aṭṭhaṅgikamaggāni bhikkhave aṭṭhasamāpattiyāni bhikkhave chaḷabhiññāni bhikkhave catusaccāni ñāṇāni bhikkhave mettā karuṇā muditā upekkhāni tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabba antarāyā vinassantu, tuyhaṃ samijjhantu dīghāyukā tuyhaṃ hontu satavassajīvena samaṅgikā hontu sabbadā. Ākāsapabbata tumhe anurakkhantu. Mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi pallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇā pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā.